Maranata, Señor ta biniendo, seis di yanüari, E fe di e Reformadónan. E delaster enemigu ku lo wòrdu destruí ta morto, un Korintionan diesinku versíkulo 26. Luther a deklará, Mi ta konvensé mi mes berdaderamente ku e dia di huisio lo no keda ousente pa treshen aña largu. Dios no por i lo no soportá e mundu malbado aki pa mas tantu tempu. E gran dia den kual e reino di abominashonnan lo wòrdu derotá ta halando serka. Melanchthon a bisa, E mundu bieu aki no ta leu for di su fin. Calvijn ta enkurashá e kristiannan pa anhelá sin duda i ku fervor na e dia di Kristu su binida komo e evento di mas briante i mas faborabel, i e ta deklará ku henter e famia di esnan fiel lo keda tene e dia ei na bista. Nos mester anhelá na Kristu, tin hamber p'e. Nos mester buska, kontemplá, te na e habrimentu di e gran dia ei, ora ku nos Señor lo manifestá e gloria di su Reino plenamente. Knox, e reformadó ekskosia, a bisa. No ta ku nos karni Señor a bai ariba den shelu, lo e no regresá bèk? Nos sa ku e lo bini bèk, i esaki e lo hasi ku rapides. Ridley i Latimer, kendenan a duna nan bida pa e bèrdat, a wak padilanti ku fe na e binida di Señor. Ridley a skibi bisando, Esaki mi ta kere, i ta p'esei mi ta bis'é, ku e mundu aki, sin ningun duda, ta yegando na su fin. Laga nos, huntu ku Juan, e sirbidó di Dios, klama den nos kurasonnan na nos Salbador Kristu bisando, Bini, Señor Hesus, bini! Baxter a bisa, E pensamentu di e binida di Señor ta e kos di mas dushi i alegre pa mi. E ta e trabou di fe i e karakter di su santunan pa stima su aparishon i pa warda i anhelá na e speransanan bendishoná ei. Si morto ta e lastu enemigu ku lo wòrdu destruí na e resurekshon, nos por siña kon sinseramente kreyentenan mester anhelá i resa pa e segundo binida di Kristu, ora ku e kompletu i e último viktoria aki lo wòrdu realisá. Esaki ta e dia ku tur e kreyentenan mester anhelá na dje i spera i warda riba dje komo e logro di henter e trabou di nan redenshon i e logro di tur nan deseonan i esfuersonan di nan almanan. Apurá e dia bendishoná aki, o Señor. Asina e speransa di e Iglesia apostóliko tabata ta i di e Iglesia den desierto i di e reformadónan.